Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫыннисем пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушу алӑ пусрӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫитес ҫул 3,4 миллиард тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Хушма укҫа вӗрентӳ ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, спорт лапамӗсем тума, халӑха ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерме тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума кайӗ. Палӑртса хунӑ нухратӑн пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлатма пулӑшмалла. Пӑхса хунӑ 1 миллиард тенкӗрен 800 миллионне сывлӑх сыхлав учрежденисене юсама ярӗҫ. Кӳкеҫри сыватмӑшӑн ача-пӑча уйрӑмне 4 уйӑх каялла ҫӗнетме тытӑннӑ. Ку тӗллевпе хыснаран 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн турӑмӑр эпир кунта? Стенасене тӳрлетрӗмӗр, сӑрларӑмӑр, электричество проводкисене улӑштартӑмӑр, шыв трубисене, канализаци трубисене улӑштартӑмӑр, урая та пӗтӗмпех улӑштарса ҫӗнӗ, хитре, современный урай турӑмӑр. Пӳлӗмсем халӗ таса та ҫутӑ, ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те кунта килсе ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ. Октябрь уйӑхӗнче чирлӗ ачасем ку отделенине пирӗн сывалма килеҫҫӗ. Отделенинче 15 койка вырӑнӗ, 7 койка вырӑнӗ вӑл кӑнтӑрла пулмалли вырӑнсенче. Ку ачасем килсе лечиться тӑваҫҫӗ, обследованисене ирттеретпӗр. Мӗн тунипе кӳкеҫсем лӑпланса ларасшӑн мар. Юсав ӗҫӗсене ытти уйрӑмсенче те ирттерме палӑртнӑ. Ҫакна тума вара Михаил Игнатьевӑн паянхи хушӑвӗ пулӑшмалла. Шупашкар районӗн тӗп сыватмӑшне 24 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан, паян республикӑра пурӑнакан 45 пин ҫын кунсерен поликлиникӑсене ҫӳрет. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн амбулатори меслечӗпе пулӑшу парассипе Чӑваш Ен ытти ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку сывлӑх сыхлав тытӑмӗ кашни ҫынна тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑрнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Редков.